All right, so today's hymn is Nyimbo 32, Man of Sorrows. Munthu wachisoni, Munthu wachisoni, Munthu wachisoni, Munthu. Okay, Munthu wachisoni, the Man of Sorrows. So there's the English version written by a guy called Philip P. Bliss from 1875. Yes, 1875. I was 4 years old back then. The tunes are very different. So the English version, no, let me start with the Chewa version because I easily forget that one. So I have my mom to give me a demo. Right. Let me try also Nyimbo 32. I don't know. Hallelujah. So she is trying to do the two parts, right? So there's some of the people in the congregation are doing hallelujah, and then there's people responding, so the call and response, hallelujah, hallelujah. But she's doing that both, so she's cutting half, right? Hallelujah. Anyway, so that's the tune, eh? Munthu wachisoni timcha dzina lakelo. The English version is Man of Sorrows, what a name. I think it's F. What a name. Okay, again. Man of sorrows, what a name for the Son of God who came, ruin sinners, to proclaim, hallelujah, what a Savior. I messed up the tempo there, but so we're doing the Chewa version, obviously. Nyimbo number 32. Let me put this aside. Here we go. Munthu wachisoni timcha dzina lakelo Mpulumutsi linanso, hallelujah, Yesu, hallelujah, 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 Yesu. Anapepusiwako nandifera mtandamo anandi ombolayo, hallelujah, Yesu, hallelujah, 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 Yesu, hallelujah, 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 Yesu. Ifeti na Anachimwadi, iye sanachimwai, anachosa chimoli. Hallelujah, ndiye Yesu. Hallelujah, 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 ndiye Yesu. Hallelujah, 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 ndiye Yesu. Anapachikidwa tu watanchito yakeyo, anakwera mwamba tu. Haleluya, ndiye Yesu, atakwera iyenso kuzatenga.